Khulumbai o ADC village kaisa ni, kaisa rally, bisi kaisa ni, satung kutung mani jora o, tabuk 2ta tamani jora o, belai khe satung kutung hai phano jotono chini Tiprasa ni rights no choba khainai, chini land rights, economic rights, bono choba khaiwi chwng bwskango kwplai wnglainani bagwi jotono uansuk laiwi khatong khajani bisingtwi tini oro jaga phai sok phailaijak rally khainai hinwi. Tini chwng Rayo oro colony Topila bazar ni hoite chwng Rayo bazar jora chwng rally khailainai. Hinkhe oro jaga sudu chwng bisi kaisa, Rayo bisi kaisa ni bagwi no aswk kwbang chini lukurok oroni Rayo bisi ni chini lukurok phai manjak phaijak. Ani bagwi borokno satung kutungma jorao phano phaimani bagwi belai belai khe hambai yapharo. Sir, Tipra